Usho nje mngani wami. Hey, ngiyakutshela wena. Ngiyonenza abathi indoda abathi ngahambi kahle basemadlota abaflathele phela kulela khaya. Nani mnakethe. Udlalela kude kulomuntu. Thatha njalo sesho uyathanda ukungiphazamisa Thatha. Mngani siphuliwe ngicela ngimele kancane. Asambe mngani baba ngaza ngithethe ubulawa wena. Thatha. Uyinkinga. Nani. Athona ngalethi imvumo. Ngiyayibona isiphakapha. Nasicabolo nje angasathandzana naye. Bani? Sicobolo kungenteka sengifile lokho ngeke kwenteke lokho angeke ngingamshaka madima kabi sicobolo wami angeke khona njani indzaba ngoba phela lapha Niyangiseba. Chubekani ningihlebe. Soke sibone. Aningathi kahle. asambe mngani nje asambe Sasephuma ungena endlini. Sasephuma ungena endlini sitabuya siyikhulume ethathe wethu. Umukelekile kusekhala. Yabonga mina. Nangumfati nangumbe bamthathaphi. Ungahlangana nomngane wakho okhohlola awubuyi ngesikhathi lamantini. cha baba ngiyaxolisa bengacabanga ukuthi ngidobuya Songikhohliwe awungathi. Babe, wanomsindvo. Kwenzenjani? Mfati. Hlukana itindzaba tami Ngilungisa kanjani lenkinga makhosi? Funeka ukuthi uhlabelele labaphasi labadzala kude bajabule. Ubuyele kulesibongo sakho sakandlovu. Makhosi, indzaba yesibongo. Yey. Ngisuka lapha kaZwane ma. Zwane, uyewendani kaZwane? Yabona make angeke uze uconze inkinga letilamndenini tinyenti kakhulu. Ini? Uhamba uyakazwana ngaphandle kungadisa ukuthi uyawuphi. Njenganini mina kufuna ngibike nangihambe make phela mina ngimi inhloko yala ekhaya. Dlamini utawubona. Hayi bencane ma. Uthini ke lo Zwane wakho? Oh uyabona make into lengitholele kaDlamini insinza betshatsi. Lapha ngithola ukuthi lesibongo lengisebenzisako saka Dlamini ayisiso sami. Ini? Ngwakandlovu. Ini Dlamini? Impela mama. Ayikho lento leyo Dlamini, ayikho Dlamini. Kanike kuyosida make ukuthi wemukele ngoba vele sekwentekile. Dlamini ngiyakutshela ngithi kumsana wodwa lo ngitshela wona. Lesibongo sakho sakandlovu uyosebenzisa le kaZwane wakho hayi la kanga. Kuyawusida ke make ukuthi ukwemukele lo. Sithembile. make Ngiphe kudla ntombi yami. Ngiyelele wonke lo msangano wababa wakho la ngitshela wona. Sekwenta njani ke nawe? Nawe ufana nalo yihlo. Cha manje, asengibeke mantombatane lo kuthiwa ngilomusa nalombali. Bangikasula mina make. Ini? Ngibathanza bangihlebe emfuleni. Emake, ungayithembi yonke lento lekutshelwa ngilomntwana lo. Ungayithembi into lekutshelwa ngilomntwana. Biza Dlamini, ngidawusuke ngikwate mina. Oh, kodwa njalo. Asenginishiya.
Vele lo baba yangitonza lo mina lo angathi singibaba wami mina make lo. Lephila ko longayikhuluma. Awubale. Bese ngikubekile kudla kwakho ngale dladleni. Kodwa ubukeka ngathi uyabala uyabeka kwenta njani? Hey, ngusingati. Ungayisho leyo. Phela solo ngisacabanga lenzaba yalenzanga yami idlamini. Ngathi into lapha ekhala nje njengoba ngakutshela itolo akuhlangani. Hawu babe. Waloko utifaka etindzabeni temngani wakho uloku ugcumukela obisini ngathi uyimpungane. Kwenta njani komngawo? Kufanele ngifake etindzabeni takhe. Ngihambe indzawo letiningi nalomuntu kudzala ngiphila naye kudzala ngisebenza naye endlamini kudzala sihamba Babe, yebo ngilalele. Ngithi mina ingifotsa lo. Uyakhona kunakekela tinkinga takhe. Wena ugcomukelana. Ungagcomukeli baba. Uma etindzabeni takhe. Uma sowutshela mina wona ukuthi ngiphume ngikudekelela ukuthi ungitshela ukuthi ngiyenteni ngitshelwe nguwe mina la kamla ukuthi ngiyenteni mina nginokutekele kona songikhohliwe lasibili ungikhohlile angakukhohlwa. awungathi ngiyagcomukela mina ngiyagcomukela Mbona naye. Ngicasula nginanga umfathi make Dlamini. Hawu, kwenta njani? Usikhaza silapha emahlathini nacela umngani wami sikhotela tingubo ukuthi thina siyamhleba. Hawu, Ngiyakutshela, ujwayele kokuthi uhlala kagibela atehlela temiyeni wakhe socansi utakwenda nalakisi ucansi ngibani yena. ngabenta lo kemyenini wakhe kuphela hayi kuwo wonke lo muntu. Kunjalo mvaya make. Hey, lo mfata akakalungi ngakangimthanzisisi kahle. Akalungi nakancane. Ngiyabuya sesi. Sala upheke lapho ngisayojika lapha kumake sibuya ngiyabuya nyamva manje. Hayi, ntakwenda njalo. Lo mfata unjani? Akananhlonipho. Lo musa ungitshele yini indzaba ngamgani lo bhuti. Mngani wami yakangathi ungithini bhuti wakho songithini thatha yemali kwethu. Uyathanda manje kana ngisifaka khuluma ngakho. Nje uthi ngingathandwa mina. Awufuni Manje batani, uyani la? Ufuna kunikhulumisa? Wabe sofunani lokho kuhlushwa ukuguga Nkosi yami. Kwakhona manje niphishanekile nikhuluma izindaba zabantu. Nginiva ngile. Akusenqiniso mina. Yey, angikhulumi nawe. Bangeke isilima mina. Ngeke ungasangathi usingikhuluma ngani? Bantu batani, phumani endabeni temntwanami. Phumani. Thini? Sendeni. Ngithi phumani endabeni temntwanami. Sendeni thini mama? Phumani endabeni temntwanami. Njekelani umntwanami. Phumani endabeni temntwanami. Ngeke ngathi ngesilima mina. Kama yabona ukuthi asathi Hey, angisiye makwakho. Makwakho ufana nami. ngiyaxolisa mama. Ufana nami. Sekuxolisa Sukanda. Yayi. yebo fihliwe ufunani Hawu babe. Bengifuna nje ukukhuluma namake Dlamini ngisinje ntombona. kanze fihliwe kungani ningahlali emakhaya kungase niyazula nina Sipi. Mutlo njani lo ongafuni bayeni ungawa welcome bayeni. fihliwe Ngifuna kwamkela bayeni ekhaya. ukamla ukamfihliwe Babe, ubidwe ngiva. Bese ngiyakhohlwa ukukutshela. indzawo emhlangano nakami Ayifishele baba ubidwe ngiva. indzawo emhlangano nakami fihliwe ungangendi ngitisole fihliwe Hayi, wena sayikhuluma unjalo ngamukeli bayeni. awungathi sayikhuluma Hayi. Utaphela hlala phansi. Hlala phansi. Hayi.
Njani ngenivusele nje mara? Ngithi mina miyekele ngimetayele lo. Ngeke mina Ngimetayele, miyekele nje. ngeke nje sengikhona hlala nemuntu losompilo yami yonke. Akwamukela bayeni la kule khaya lakho leli. Hayi ntombi, ngithi utengani namuhla, tekata namuhla. Phela itolo. Sithi silapha emahlathini siyofota tinkuni naseswakho. Sithi khulumela ke sibhizi hemhemu semtela ngadlamini. Make dlamini. Hayibo, uthini? Ngiyakutshela sivele satfuka saqhaqhatela sibicishe sathi moshela khona lapha. Manje uthani nomfathi? Eka kwade agalelo lwabo. Fihliwe, ngihlala ngikutshela. Ngithi yekela lenvo yakho. Yokhuluma ngato tonke tindzaba sigodini. Efihliwe utawungena tinkingeni. Etinkingeni letikhulu sesi. Yekela. Ngiyakhuta njalo. Ngithi ngiyakhuta Fihliwe. Phuma etindzabeni tebantu. Phela ngusikoni wami lo. Utawuhlala nathi nje malanganyana la ekhaya. Sayinkinga yini? Ngiyakutshela. Uphela lemendvo phela. Lendvo zakhe mboniseni. Umqoshile. Ngiyakutshela. Hayi, kubi musithatha. Ngidawuthini ke sesi? Ngidawuthini? Kude nami lengakwenza. Unimnaka. Sikhulu mngani wami. Hawu mngani wami ubuya Ngibona lihlatsinyana kancane. watsanza amahlathi. Hawu uyangathi. Uyathi impumbatana labo besibili. Impumbatana yababesibiya. Lo Musa. Ya yena lowo mngani wami. Wendeni lo Musa mngani wami? Ngihlala etolo. Abuye ufulini. Aba ngathi wakefumbale. Phela bangani vele bangani. Ya yena lowo yabona. Unani wendeni inkinga yakho? Nami uyangathi. Ngisemathamvweni. Ngiyamfuna lo mfana. Mngani wami. Udlala ngemlilo lapha. Uyamati mara babo wakhe. Sawuthini isikhulu mngani wami. Akudlalelwa kulo mfana lo ya. Sikhulu into yakho nejelazo. Ufuna ukubona ngicomele umfana. Mina ngathi mina akunankinga. Ngethi ngiyakucwayisa ngithi uyamati babo wakhe. Uyamati babo wakhe. Sikhulu. Babo wakhe utokwenta silo sembuku. Sikhulu. Akudlalelwa lapha kulo mfana. Sikhulu lo mfana muhle. Konje uphaya lo mfana sikhulu. Konje vele awuvisisi. Ngihlale ngikutshela ngithi lengane yakhe itokubulalisa mngani wami. Sikhulu umfana ngiyamfuna sikhulu. Hlukana lo mbani. Mina ngiyakuva into ngiyamfuna lo mfana muhle. Angali mara babwa Wena lo. Angitibo nje nalenye lisoka ngaphandle kwakhe. Manje mngani wami uma ungathola ukuthi lo mfana lona ukhona lomunye lekanaye bamfake ekhwapheni utabe sewenza njani mngani? Ngingabulala abantu. Nje kumbona nje eceleni kwakhe ngingambulala. Angifuni umuntu. Uqinisile. Ngiyakutshela Ensaka yethu. Jasi umsipopolo loya. ene nguye. Uyabona lo? Lo ngathi kahle lo. Nangu lokudla mngani wami sikhulu. Anahuye. Ngibona mina. Uma muhle njalo. Athi mina uzofunana ufule isihlezi simajaha so. Mngani wami ngihlale ngikutshela umfumatana le kahle for wena. Uyakuthanza lo mbani. Mara uyambona lo Musa. Ene lo ngathi kahle lo. Mkhona. Ngithi mina yabona la kulesigodi sonke lesi. Ngimlo muhle. Ngithatha isikhathi sami ngakhetha yena kuba bonke labafana bala. Utodlala ngami, udlala ngesikhathi sami. Uyeyona la umfana nabo. Ucabanga ukuthi umbani, ucabanga ukuthi umbani yena. Umbuke kahle. Yini wena? Ngicela usuke la kimi. So ungalinge nje ungikhulumise. Ngicela nje ungalinge uyabona